Ayu bagia atur titiang. Sida titiang atur karya. Marupa sesolahan drama gong. Sadurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng pangampura. Duaning tiang kantun ngluih, puniki lungsur atur titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sakananing makapirangipun. Ledang arsa, paurip pamiarsa sami ngampurayang. Pamiarsa sami sami. Mungguing carita sané mayang atur ring rahina semangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda. Sanan tuah. Sanan tuah. Sanan tuah. Pangrabdan kali sengara. Merta menahan wisia. Suka suci kesmuh cemer. Bahisa ngemas dampus. Pamiarsa sareng sami tresnayang titiang. Lampah titiang tan pénah, andamuan arung sasih. Mangda sida nawi olang-olang. Duaning punika, mangda pangabdin titiang nunas warah majeng ring saksi danu sané kabaos pradang ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sasuluh tandur pamargi titiang kapungkur wekas. Para dasika sinamian. Kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi wastu karapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah Betara Betari sinamian. Titiang sareng sami saking paguyuban drama gong lawas. Kalih pamiarsa sareng sami. Sida ngemangin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa.